Ini es guys, jadi esnya bener-bener taruh di luar gitu aja. Tuh, es lagi. Ini bener-bener bongkahan esnya ditaruh di sini. Kalian bayangkan sebeku apa ini sungai sampai truk aja bisa naik di atas sungai ini. Truknya lagi bawa bongkahan-bongkahan es dari sungai Songhua guys. Di dekat sungai Songhua itu ada orang-orang yang lagi pada ukir patung kuda tapi dari salju guys. Salju guys. Tuh. Gede banget ini patungnya.